Արեւուն տակ տեսայ թէ չարիք մը կայ, ու անիկա մարդոց մէջ շատ կը գտնուի։ Մարդ մը, որուն Աստուած հարստութիւն ու ստացուածք եւ փառք կու տայ, իր հոգին ցանկացած որեւէ բանէ պակասութիւն մը չ'ունենար, բայց Աստուած անոր իշխանութիւն չի տար անկէ ուտելու, հապա զանիկա օտար մարդ կ'ուտէ։ Այս ալ ունայնութիւն ու գէշ ցաւ մըն է։ Եթէ մարդ 100 զաւակ ծնանի ու շատ տարիներ ապրի, եւ անոր հոգին բարութենէ չկշտանայ, եւ անիկա թաղում ալ չունենայ, կ'ըսեմ թէ վիժածը անկէ աղէկ է։ Վասն զի ասիկա ունայնութեամբ եկաւ ու խաւարով գնաց, եւ անունը խաւարի մէջ ծածկուեցաւ։ Արեւն ալ չտեսաւ ու բան մըն ալ չգիտցաւ։ Ասիկա միւսէն ի՞նչ բանով աւելի հանգիստ է։ Իսկ եթէ 2000 տարի ալ ապրի ու աղէկութիւն չտեսնէ, միթէ ամէնքը նոյն տեղը չե՞ն երթար։ Մարդուն բոլոր աշխատութիւնը իր բերնին համար է, սակայն անոր հոգին չի կշտանար, քանզի իմաստունը անմիտէն աւելի ի՞նչ բան ունի։ Ապրողներուն մէջ քայլող գիտցող աղքատը ի՞նչ օգուտ կ'ունենայ։ Աչքերով տեսնելը հոգիով փափաքելէն աղէկ է։ Ասիկա ալ ունայնութիւն ու հոգիի տանջանք է։ Ինչ որ եղաւ, արդէն անոր անուն դրուած է եւ յայտնի է, թէ մարդ է ու անիկա իրմէ զօրաւորին հետ վիճելու կարող չէ։ Որովհետեւ ունայնութիւն շատցնող շատ բաներ կան, մարդուն ի՞նչ կը մնայ։ Քանզի ո՞վ գիտէ, թէ որ բանը աղէկ է կենդանի մարդուն, ստուերի պէս անցուցած իր ունայն կեանքին բոլոր օրերուն մէջ։ Վասն զի մարդուն ո՞վ պիտի յայտնէ, թէ իրմէ ետքը արեւուն տակ ինչ պիտի ըլլայ։ Բարի անունը հոտաւէտ իւղէն ու մահուան օրը ծննդեան օրէն աղէկ է։ Սուգի տուն երթալը կոչունքի տուն երթալէն աղէկ է։ Վասն զի ամէն մարդու վախճանը այն է։